Siunitsinni. Ernaat Arrutap nalunngilara tamaaniittoq. Nuliaqarluni qitornaqarlunilu. Dundasimi aalajangersumik suliffilik. Aamma avannamut ingerlaarnitsinni naapisimatsiarakku oqaluullugu tassa isumaqatigiissuteqarfigereerlugu kiammut uterialerutta. Tamanna aqqusaarutsigu iseriartussamaarlugu oqaloqatigiittussaagatta. Aamma tusalerpara napparsimasoq. Qujanartumik maannakkut siumusaattoq oqaatigaat. Tamanna pillugu maaniippisi, Kunuup? Soorunami Mauisamiillunga tusariarakku Arrutaq napparsimalersimasoq. Taava paasinaluarakku suna nappaatigigaa tamaanga ornigussimavunga. Pulatta, sumiuna naapisimavugut kujasinnerusumi? Tasiusami. Tasiusami. 62-imiugunarpoq. Maani tikeraarsimavusi? Alianaariaannarlusi? Tasiusaq feriartugut, aa. Feriartut, aa. Aa. Suliataqarat. Qinnutigisimagaluarput. Taava qatanngussiga Piipia utoqqalivallaarninnginnitsinni takoqqitsiarniarlugu. Aatsaat taamannga iluasaartigaat. Suu, Qaliarsuaq ilaanni isersimagatsigit. Tassami uagutsinnut aamma. Taamaattoq. Takornarnianut. Isersimaffigilluarpugut. Ilaanni nuanneqaat taamaapput tamarmik ajunngitsumik ilassilluaqaatigut. Taamaattoq uanga Avanersuarmiutut Aasiaat qimassimagakkit ukussatta tamaanngaanniit aallarnialeraama taava atukkersoraminga. Nammineq nannunni atortillugit qulittalerlungalu. Taava soorlu assiga Avanersuarmiutsialassuaq. Taamaattumik Mauisami tikikkatta Iissilu. Taama kalerrikkakkit isumaliorsimagaluarpoq ilimaginngaaraminnga uanga Piipiap. Aa. Pingaartumik. Ilimaginngaaraminnga isumaliorsimavoq. Imilianasoritsiarlersimagaluarpaanga. Taava sunaaffa aatsaat nipiga tusaramikku aatsaat ornilerpaanga. Atagu arajutsisoqarsimassaaq aasiit pisariaqanngikkaluarpoq immaqa ilisaritinniassallutit ilisarisimasorsuumatsit kikkut nunaqarfiit arlalissuit sullivigereerlugit aamma kujasinnerusumiittummi uninngaarfigisarsimaqigassakka Kunuuti tassa Ino Kristiansen Avanersuarmi ajoqersuiartortitaq ilaata ernersua. Ukiut qassit Avanersuarmiiffigaagit, Kunuuti? Ukiut naatsorsorsinnaavit immaqa 16-iutissaagut. 16. 16 avillugu. Nulia eqqaamasaqarnermut. Qanoq puigussavakka ullut atoriikkakka ajornaq. Kunuuti maani allisarpoq meeraalluni. Jaa. Qassinik ukioqarlutit maanga Avanersuarmi pivit? Piipiaat arfinilinnik peqqooqaq ukioqarluni tamaani pineqarpoq, illit angajulliunerujuit ukiut suli arlaqarnerussapput. Uanga Avanersuarmiunut siornatigut meeraaninni pisimanngilanga. Aatsaat 1922-mi, 22-ni ukioqarlunga Avanersuarmiut takoqqaarpakka. Qimataagavit? Suu, taamanikkut angajoqqaakka tamaanga aallarniarmata Ilulissanut qimataagama. 1914-imi qimataavunga. Aa. Ilulissanut. Taava Ilinniarfissuarmi inereerlutit aatsaat Avanersuarmi pivit? Suu, Ilinniarfissuarmi inereerlunga aatsaat. Taava 23-ni ukioqangajalerlunga, 1922-mi, ukiut 1922-mi Avanersuarmiunut aatsaat pivunga. Pulattami sumi naapikkakku? Uummannami. Pulatta taava piumanngikkaluaruilluunniit tassa Avanersualiartussanngorlutit. Qanoq ippa taama piumaffigineqarneq? Naalaannarputit soorunami. Soorunami naalaannarpoq, allatut ajornaq. Ataatama oqarfigimmanga ulloq aallarfissaat. Umiarsuaq tikittoq aqqutissaaq tassa ajornaq. Avanersuarmiut tikeriallarakkit oqaasii paatsiveqanngitsut. Soorlu tamarmik alleruit nakkarsimasut. Taama nalunartigipput. Qanoq iliorpit? Aalinnguaq ajoqersuiartortiveqarfik ilaa. Manna Uummannaq. Manna Uummannaq. Inuit taajorlakkaat. Palassi nulialu. Niuertoq. Inukkut, Iisaannguakkut, Ivikkut, tassa kisimi. Allaminaamik. Inoqanngilaq. Tassa kisinnguaq. Meeramininnguit qassinnguunerput ukua. Kunuup Avanersuarmiissimagami, Avaneqeertarsuarmi kuisimanngitsut taassuma ajorsimavai, ajoqersorlugit, ukiut samut kuisittussat. Ukiut siulleq avissaarsimavisi? Tassa 1924 maanga piumap peqanngitsoq. Taavaniittoq. Tassa umiarsuaq uungaannaq pissooq allamullu pinnani. Tassa Inukkunniippunga qaammatit taakkua. Aatsaat novembarimi tikippoq. Tassalu qaammatit taassuma 30-ani katippugut Kunuunnguup illuani kanani. Jens Olsenimut. Tassa taamani aallarnerpoq. Kunuuti nunaqarfiit suliffigaagit maani Avanersuarmi? Pingaartumik aallarnissavarput Qeqertarsuaq. Taava kuisimanngitsunik taama oqaasigereerpara amerlanerusunik. Tassani toqorama Qeqertarsuarmi. Taava Qaanaap kitinnguaniittoq taanna Qeqertarsuaq. Qaanaap saavani. Tassani inuit amerlanerusut ajorniarakkit. Taamanikkut aappeqarnanga soorunami taava ernersiallunga Qeqertarsuarmiippunga. Takanilu amerlanerusut najoratsik qujanartumik nuannersumik ilisissarpakka. Aammattaaq taakku atoramik piniartuinnarsuugammi. Taava nuannersumik ilisissaqaanga. Allaammi oqaatigisinnaavara allaat ilaasa sapaataannakkut, sapaataannaq suliffigisarakku. Taava ilaasa eqqarsaatigilersimagaluarpaat sapaatip akunnerani aallarfissanni nammineq peqatigisarumallunga. Taamaassimapput inuit ilaat kissaateqarlutik. Pissutigisarsimagunarpaat ilaammi oqartut taasivara. Tusarnaarsimavara uanga angalaartillunga anorlerpallaartanngimmat. Tassa piniarneq soorunami aamma tapertariaqarat. Suu. Meeraatillungali Ilulissani piniarnissamut sungiusarsimavunga. Ataatatta Avanersuarmut aallanngikkallarami Ilulissani qajartaartissimammatigut angajoralu. Nammineq taanna qajaarakassaq paggattarsimagatsigu Ilulissat oqaluffissuata saannguani qeqertannguami tupersimasaratta. Inussuit angalaannartuugamik nunaqarfik ataaseq sivisuumik najortarnagu ingerlaartuullutik. Kisianni soorunami nunaqarfeqartarput. Nunaqarfiit taakku qimallugu. Soorlu illit aallarsimallutit naammattueqaruit aallaarsimasunut allanik sapaat eqqorlugu. Naalagiartitsisarpit? Suu, tassa taamaappunga. Ulloq sapaat naalagiarfigisaannarparput. Suuneqaaq taanna atorfigigakku. Atorfilittut uani aalajangersimammat. Taava angalaartillunga tamaaniluunniit qimussimilluunniit soorlu kujarmut nuussimanitsinni ingerlaartilluta. Taava soorlu eqqaamavara Kristusip qilaliarfiani ulloq. Taava taamanikkut naalagiartippigisimagakku. Immaqa innaanngorpiaani. Qeqertamut nuuffissatsinnut ingerlaarluta. Innaanngitsup inuani putorsuarmi sikuinnarmi. Ja. Inuppassuulluta taamani uiartorsuit, neerlernut nunasiartortut. Ingiaqatigigamitigut amerlasoorsuit avanngup oqquani ingiaqatigigamitigut nooqatigaluta. Tassa qeqertamut nuuleratta 1928-mi. Apussuarujorujussuugami taamanikkut tassa aputaarsiilluta sivisoorsuarmik putorsuarmik uninngagatta. Tuperpassuit amiinnarsuarmik tupeqarallarmata. Tassani sikumi. Tuperparujussuit. Aallatsiaruni puisersuarnik tikiussuisut, sikumi pilattorsuit, qimerisorsuit, appaliarsuttuuttorsuit, naa nuannerat. Sumi ajorsaateqanngilaq? Suna ajorsaatissaq. Qaleruariissuarnik amiinnarsuarnik tupeqarluta. Kalaallisut, kalaallisuik. Inuulerama. Kissarsuutinnguamilluunniit ornigaqarnanga illussatsinnilluunniit sianigisaqarnata. Tassa kisimi tupeq. Tassa nunassatsinnut ukkiartorpugut. Naamik, soorluli tassa imminit. Sumi ornigaqarnanga iserfissaqanngilagut. Tupinnguarput tassa kisimi. Apeqqutigaakku Kunuuti. Sapaatip eqqorlugu nunaqarfissaq qimasimallugu naammattuaqaagut aallaarsimasumik piniartunik, tamaat asiarlutik piniariartunik. Naalagiartitsisarsimanersoq una pissutigaara aamma maannakkut angalanitsinni. Siumuisimagatta tamaani nunaqarfitsik qimallugu piniarniartunik. Taavalu aamma naammattoorsimallugu ajoqut ilaat nunaqarfinni qimallugu. Sapaataasorlu. Piniarniaqataasoq taavalu piniarniarfimmi tassani toqqit arlaliullutik. Taava aperisimavara sapaatip aamma taalagiartitsissimasoralu kisianni akissutisiaraarput. Pinngitsaaliiniartutut isumaqarfigeqqunani. Naalagiartitsisimanani. Taanna ajornartorsiutaasut paasivara. Aamma palasi tamanna pillugu oqaloqatigisimavara palasillu akissutaa tassa, taakkua nammineq kukkussutiginngikkaat kisianni tassa palaseqarfimminngaanniit piumasaqarfigineqannginnamik. Immaqa ukununnga inussuarnut piniarniartunut akornusiumanatik taamaliunngitsoorsimasut. Tamanna kinguariarnertut isigineqarsinnaanerluni qanoq isumaqarpit? Uanga oqarsinnaavunga tamatumunnga ukua Thulemiut toqqat qangali aatsaat kuisimanngitsumik toorersimasut kuisimasut arlaqanngitsunnguit tassa tamaani ajoqersornialuttarsimavut taava eqqarsaatigaara soorunami kuisimanerminnut ajoqutaralugu ilutigalugulu sapaat pinngitsoorsinnaannginnatsigu sumiikkaluaruttaluunniit tamatta nuannaaqigatigu piareersarfigisarparput tassalu piniarnersoq eqqarsaatigaara taamaatikkallarlugu ulloq sapaat eqqaaniaruk illernartissagakku taanna pissutigiinnarlugu. Pulattap eqqaallatsiaraluarpaa sumilluunniit iserfissaqaatit ingerlaarlutik. Suliffissassinnut. Tassami taamaappoq. Taava maajip qulaaluaani qilaliarfissiorsinnarluta, naalagiarsinnarluta putorsuarmi innaarannguup uinnguani sikumi. Taava aallakaallaratta avungalu qimusseriarsuarmut nunasiartortut Kunuunnguup nunaseqqusaa misilillugu. Uagullu qeqertamut nunasiartorluta nunaqqatissagullu. Immaqa illut marluk, illulluunniit pingasut tassa nereersimapput qeqertami. Uagullu qassiulluta tassunga nunasiartorpugut. Tassanngaanniit aallaratta angutit ataarusersuinnarlutik qimmita siulersorpaat apussuarmik. Tassunga nunassatsinnut ikaarpugut taamatuinnaq. Aasakkulu avatitsigut ataarusersuinnarlutik apussuarmik qarsutsisut angutit qimmita siulersoraat ilaqutaat qamutiniittut. Avissaarpugut tassa innaaranngusaarsuani imaalilluta. Qeqertamut pigatta illussaqanngilagut. Taava taakkua illup ilaannut uunartortoriartoratta tassaniissinnarluta isumalioqqutigisarput tassa uumap palikkap uiata ataataata illuni qimataa illukoq. Nateqarpormi quleqarlunilu tassa kisimi. Igalaaqanngilaq. Tassagooq illussarput. Issuinnaq, illuineq, suunngitsoq. Apussuarmi qilammisimavoq, igalaaqannginnami unnummut siniffissarput. Tassa marluullunuk pilattuutinik apussuaq pilattoraa annissorlutik. Ikumasartut ikiterlugit kiatsinniasaarparput. Tassa unnummi innarfissarigatsigu. Apussuaq nungukkatsikku tassuuna anisarfiatigut anisinnaanngilagut sermersuup qilaavik aporsimammagit. Kisianni igalaarinngikkatsigu tassa taanna aniarfigalugulu igalaaraarput. Qiianarsuaq, qiianarsuaq. Uku meerannguagut marluk. Aans Arruttarlu taakku meeraagatsigu. Qaajuutilerakkit. Aamma marluulluni apussuaq assallugu. Tassa tuperfissatsinni nuna tikinniarsaraarput ulloq qassiillu atoraluarlugu. Samunga aqqaarluta aatsaat tupitsinnut isertaratta tuperatta. Tassani mikissaallatsiarpoq. Tassa taama ukioqassi ilungersuinnarluta maaniippugut. Nunamut peqquneqarutta, nooqquneqarutta, illusaqartitaanatalu. Tassa uagut nammineq kisianni sulisoorluta. Sunannguit aali naalagiartarfissaallunilu atuarfissaq. Tassa iserfigisarparput illu taamaattoq. Tassa malersortuarpasi uku piniakkatimmi malittarimmatigit? Nooqquneqaraangatta kisianni palasimik nuuttarpugut. Imminerluta pinngilagut. Palasi oqarfigisaraangatigu nooqqut sumillu illussatsinni pissanata. Oqarfigineqassanata. Aammerlugit. Tassa taamannaanni inuulluta ingerlavugut, ingerlavugut. Tassa aatsaat ukiisinnarluta Uummannami Niaqornaarsumut pigatta. Tassani iluarnerulaartumik illutaarpugut. Qisunik ajorsaateqarata illutta iluata qisussaaneq. Aammalu kissarsuutissaqarata. Sumik sumuamik aamma misilillugu Kununnguup nunaliuteqqummagu taanna. Inuulerlugu, niuertorusilerlugu. Niaqornaarsuk. Sunaaffa najugassaanngitsorsuaq malittunermik. Ukiut marluk najoraluarlutigulu qimapparput. Kunuuti taanna apeqqut uterfigiuarsinnarpara. Suliassinnik ajoqersuinissinnik taamani pissutsit eqqarsaatigaakka. Inuusuit paasinninnerat qanoq igaajuk? Ulloq manna eqqarsaatigileraangakkit taamanikkut pissutsit. Paasinninnerat qanormita ippa? Qujanartumimmi aallarnigaq aallarnersimavoq kristumiussuseq tunngavigalugu ilagiit kikkulluunniit nuannaarlutik apuuffigisaat. Ajornarsimaqigami kuisimanngitsuunerup ullut qimaffiginiarniassallugit, taamaattumik taanna aallarnersimasarput tamatta kuisimasusugut taakkuttaaq nuannaarluta aallarnerfiginiarsimavarput. Soorlu takorloorsinnaavugut Inussuit siornatigut nalugaluarlutik, nuannaarlutik oqaatsimik ilassinninniartarnerat nuannersumik ilaqartittarpara. Nuannaartaqaagut. Aamma Inussuit inussiarnernerannut tamanna atanerluni. Ilaanni assorsuaq inussiarnernerannut aallarniutaavoq. Ittoortuartanngimmat sumiluunniit Avanersuarmiuni nuannaarlutik aallarniarlutik naammassiniartarpaat. Ukiut taama amerlatigisut kingornatigut, tassa 1937-mi manna qimassimavat. Tamatuma kingornatigut takoqqippiuk manna sioqqullugu? Taava 1959 tamaanga ukiut 50 qaangiummata 50-inngortorsioratta tamaani Qaanaami avani taava takoqqippara kingumut. Nuanneqaat. Tamatuma kingornatigut. Tamatuma kingornatigut takoqqinngilara. Aatsaat 15. april aatsaat Tuntassimut peqqippunga Puut nuliaralu. Ukiut taama amerlatigisut qaangiussimapput Kunuuti. Avanersuarmiut inuunera aamma allanngorsimaqaaq taamanikkut naleqqiullugu. Taama isumaqarpit? Taamaappoq. Nuannersumik allaallu ajoraluartumik allanngoriartorneq sukkasimaqaaq. Tupinnaannartumik oqaatigisinnaavara nammineq Avanersuarmiuit maannakkut qularnanngitsumik sunnerneqarpallaalersimanertut pissutigalugu qanga Avanersuarmiut oqaluttaassiat atorunnaaleriartulersimavaat puigoriartorlugulu. Allaallu atuartitaanerup naak ilagigaluaraa paaseqatigiikkiartorneq, taamaattoq uggornartumik oqaatigisinnaavara Avanersuarmiut imminnut paatsuugukkiartortalersimapput. Taama paasitsiarpara. Qanoq nuliara isumaqarnerpa? Qanga pissutsit eqqaaqqaartuunigit. Taama ullutsinni pissutsinni naleqqiussiniartilluni aamma qanga pissutsit eqqaaqqajaannartaqimmata soorlu inussuit pissusiat, ulluinnarni pissusiat qanoq ittuua? Inussiarnersorsuusut arlaleriarlutik taasarpat. Ila. Tassa angerlarserfigiuaannakkakka uanga ila tamakku pissutsit. Naap, inussuit qanoq ittuuppat? Qanoq ittuuneri. Peqatigiissuit, asaqatigiit, illaqatigiissuit, immikkooruteqanngitsut. Nereqatigiissuit suna tamaqqinnaaq peqatigiillutik pigaat. Uagut qavanngarnisaasugut killoq maanga pisugut. Ilinniarfigisarpagut, naa taamanikkut amigaateqaraluaqisut suli ilisimasamikkut. Sallu piginngikkaat inoqatinnguarminni sumi oqaasissugaasinnaanngitsut. Taamaattumik uagut qavanngarnisaasugut uangaannaanngitsoq immaqa ilinniarfigagut qanoq inuunissatsigut. Massakkut sivikitsunnguamik najortalerakkit naluakka qanoq oqaatigissallugit. Uagut oqarpoq allanngorneqarsimasoq. Tassami taamaassooq uanga suli maanga pigaangama ila 1959-imi maaniippunga, 67-imi maaniippunga, aamma massakkut 70-imi. Uaniiginnartarama arruttakkunni alliunik. Dundassimi. Dundassimi. Taamaattumik allat pissusii paasisimalluarunnaarpakka massakkut. Kunuuti Moriusamiipputit qanittukkut. Allanik aamma tikitaqarpit maani Avanersuarmi? Naamik, allanik Moriusaannaq kisiat sivikitsunnguamik najorpara maannakkut. Kisianni taamani ukiut 50-inngorlugit, 59-imi maaniikkavit. 59-imi, naamik, taamanikkut aqqusaanngilaaraluunniit. Kisianni oqarputit maluginiagaqarlutit allanngorsimanermik Avanersuarmi inuuneranni. Tassami taamaappoq. Taava Qaanaamut ingerlaannarlunga taavanngaanniit, taqqavanngaanniit Tasiusamiit taava Qaanaamut pisimavunga. Taava tassanngaannaq paasinnaavara allanngorsimasoq inuit inooqatigiinnerat paasilereersimavara allanngorneqarsimasoq. Sunaana allanngorneq maluginiakkat? Tassa imminnut piniakkatigut taava peqatigiittorsuugallaaraluarami siornatigut ila piniarnermi ningertat soorlu immikkoortillugit piniakkat angisuut taava ningerfigisarlugit assigiinngitsunik soorlu qilalugaappat, aaviuppat, tassa natsersuaappat, ussuuppallu tamakku tamarmik agguataartartorsuugallarami siornatigut. Tamarmik taamaakkaluaramik. Kisianni maannakkut aamma akissarsiorneq pilersimammat allanngornerup tamatuma ilagisimavaa inuup pisarinnittup amerlanertigut annerusoq nammineq pisalersimallugu. Isersimaqatigaarput inuusuttoq. Avanersuarmiut ilaat Uilik aamma qitornaqarpoq inersimasumik. Kunuuti taasaa piniakkanik agguaqatigiinneq, qanoq atorneqartiginersoq apeqqutaatillugu, qanormi illit akiumassanerpiuk? Tassami suli taamaakkaluarpoq. Iorneqqimukkitigut piniarlutik. Kisianni pujortuleeraqaleramik tassa tamaani angallateqareerami pujortuleeqqanik. Tassa pisatik angalaqatitik ilanngartuuttarpaat tuniakkat tamakku pittugit ilaa. Pujortuleerama nammineq ningertarpoq. Taamaaliorlutik taakku iorlu pujortuleeqqanik namminneq pigisaqartut. Taava anginermi neqimik pisarput. Uanga kisianni uiga taamaaliortanngilaq, siornami peqatigaaleqisoqquugami. Meeraqannginnami aatsaat arlalikkiarneq unalu atorfeqarmat ernerput. Tassa kisianni Qimuggerlutik piniaraangamik tassa suli taamaakkaluarput. Agguaqatigiittuartarput. Tassa immaqa tuniakka piinnarlugu pujortuleertaanna aatsaat akilersugakkarigamikku. Tassa anginermik taanna piginnittoq ningertarpoq ilaannilu pujortuleeraq immikkut iluitsumik ningertittarlugu ilaa pihat taakku ilanngartorlugit. Tusaavatit aappariit Avanersuarmiunik inooqateqarsimasut ukiorpaalussuit matuma siornatigut. Allanngornerlu maluginiagaat sunik pissuteqarnersoq illit maani malugisimasatit naapertorlugit qanormi taava nassuiaatissaqartissinnaaviuk? Tassa nassuiaqinnaavara imaappoq. Tassa siornatigut inughuit nuannaartorhuit uanga takuaqamagukka agliartorninni. Pinnguartorhuit, aaqqartorhuit, ima aliikkuserruuttorhuit imminnut. Kina tamarmi tikisaq inuggiarnisaartoq tassa tamavimmik. Kisianni tassa maannakkut inuuneq aamma nutaalianngorami. Immaqalu pisiakkat akitsoriartornerat pissutaalluni neqitigut imaalerput. Tassa uagut inoqatitsinnut piniartoqatitsinnut neqimik piniarutta kisianni tassa akilertugut. Tamavimmik taamaalerput. Tassali piumalleraangamik aatsaat piumalleraangamik nammineq piumassutsiminnik tunisiamagaangamik akeqanngitsumik tunisiarput. Pisiniartoqartillugu tassa kikkuugaluartut tamarmik akilertalerpaat. Aatsaat kisianni tassa uanga taajumavara aamma. Taajumavara tassa imigakkit immaqa pissutaalluni imminnut ajaqatigiinnera ima taamanertuinngilaq. Imigakkat eqqunnera taanna pissutaalluni qularnanngilluinnartumik. Imminnut akerlerilaaqamagaangamik qaatuhamallutik, qaatuhamanngikkaluarlutik tusartaraangamikku. Tassa alanngaarutsiuartut uanga malugisarpakka. Uanga ungaissuk aatsaat imerniartaleqqaarpunga tassa siornatigut imertanngisaannarpunga. Tassa inughuit aamma pinngitsaaliarmannga ilaannikkorpiaq piumalleraangama akuerisarpakka. Piumanngikkaangama naameqqinnaaq akuerinngilluinnartarpakka. Soorlu ikinngutigilluinnaraangakkit akuerisarpakka imannarpinnanga kisianni. Qaqutigut tassa inuit immaqa tusaagaluarninnga, tusaaleruninnga isumaliussapput uanga ajunnginniaannarnanga taamaattunga ilaa. Kisianni naligisarakkit isiillugit naakkinartaqimmata. Uanga taama huunngitsigalunga suli naakkinarnerussagama ilaa inoqatinnut isigineqarlunga. Allanngoriartorpoq aamma tamaani inuuneq taamaasilluni. Imigassaq pissutaalluni allaanngitsoq uanga ilisimalluarpara. Tassa imminnut akerlerilaaqamagaangamik kikkulluunniit imminnut alanngaalertarput tassa. Kisianni tassa piusaarlutik aamma inuunertik ateqqittaraluarpaat. Kunuuti, pissutsit taamatut ingerlalersimapput. Taava eqqartorpugut pissutsit qanga inussuit akaraaqatigiillutik inuusimasut. Tamanna utersaarfigineq ajornavivippa? Allanngortinneq ajornaqaaq. Aallarnereersimasut nuannersumik ilaat ajornanngitsumik utersaarfigineqarsinnaagaluarput. Kisiannili paasivara ajornartorsiorneq ilaannikkut malunnartumik utersaarfiginiarneq ajornarsereersimasoq paasivara. Thuleminngaanniit aallakaatitassiagut nangissavagut sapaatiuppat. Oqaloqatigissavarput inuutersuaq Ulloriaq fangerodeqarallarmat ilaasortaasarsimasoq. Sapaatiuppat unnukkut eqqartussavarput ukiut ingerlaneranni Thulemi ingerlatitsineq. Aallakaatereerparput Hans Hansenip 1971-imi aallakaatitassiaa qulequtalik ilisarnartunik naapitsineq. Tuuntassimi naapippagut aappariit Bolette aamma Knud Kristiansen.